أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى سواء السبيل. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري قولي. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izin dan rahmatnya maka sekali lagi pada kali ini kita diketemukan di alam maya, alam yang jauh tapi dapat bersemuka, Masya Allah, melalui aplikasi Zoom secara live streaming bersama yang terhormat Bapak Profesor Ustadz Haji Abdus Somad, Dai Seribu Ummah Nusantara. Masya Allah. Apa kabar, Prof? Alhamdulillah, Syekhna. Alhamdulillah, Ustaz. Barakallah. Alhamdulillah. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Maaf lahir dan batin. Saya pun sama ucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir batin. Ya, hari ini adalah tanggal 30 Syawal, bermakna penghujung Lebaran kita. Masya Allah. Ya. Baik, alhamdulillah. Jadi Prof, mungkin Prof pun alhamdulillah kita sudah berada di penghujung Syawal dan selepas ini kita akan berada masuk bulan Dzulqa'dah dan Zulhijjah. Dan setelah itu kita akan menyambut lagi tahun baru takwim Hijriah. Dan begitu pantas sekali sebenarnya masa berlalu tanpa kita sedari. Untuk makluman Prof, pada petang ini saya tidak keseorangan. Ada teman-teman, malah para dai yang sama-sama ingin menghiburkan Prof pada petang ini. Insya Allah. Baik, pertama sekali saya kenalkan bersama di talian kita Yang Mulia Pangeran Haji Haslin bin Pangeran Haji Ali, Acting Penolong Direktur ataupun kalau di Brunei dipanggil pemangku penolong pengarah. Kalau Indonesia acting wakil direktur, ya. Terpaksa kita ngomong Indonesia sedikit, Pangeran. Dan Pangeran, Assalamualaikum Pangeran. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Apa kabar Pangeran? Alhamdulillah, selamat Hari Raya Pangeran. Selamat Hari Raya, maaf zahir batin. Macam mana urusan masjid Pangeran? Sudah semua selesai? Sekarang ini sudah di tahap kedua. Kita nih berdoa mudah-mudahan tahap ketiga dan seterusnya akan memudahkan nanti, insyaallah. Amin, amin, amin. Alhamdulillah, terima kasih Pangeran atas informasinya. Dan seterusnya bersama kita di talian juga Yang Mulia Syekhul Fadil kita Ustadz Hilman bin Haji Salim, Direktur Pusat Kajian Fiqhul Usrah, College University Perguruan Agama Sri Begawan. Assalamualaikum Syekhul Fadil. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Sayyidi. Masya Allah, alhamdulillah. Apa kabar Ustaz? Alhamdulillah Ustaz, sehat saja. Nampak daripada segi senyumannya itu nampak keceriaannya Ustaz. Ya, mana tidak ceria kita bersama Fadil Profesor Ustaz Abdus Somad, Masya Allah. Betul, betul, Masya Allah, betul. Kita merasa sungguh gembira kerana ditemukan lagi dengan Ustaz Syekhul Fadil kita, Profesor Dr. Ustaz Haji Abdus Somad. Dan seterusnya tidak lain bersama kita ialah barangkali tidak perlu saya kenalkan lagi dengan Puan Nur Khadijah. Apa kabar Puan?
Alhamdulillah, baik. Tuan Haji, apa kabar? Alhamdulillah. Jadi saya bagi pihak rakan-rakan dan juga mungkin warga Brunei mengucapkan terima kasih atas usaha Puan kerana menemukan kita pada petang ini dengan Tuan Guru kita, Profesor Dr. Ustaz Abdul Somad, untuk memberikan sedikit perkongsian ilmu dan mudah-mudahan dengan perkongsian ilmu yang akan disampaikan nanti akan menjadi bekalan kita untuk menuju mengharungi kehidupan seterusnya. Baik, Alhamdulillah. Untuk tidak membuang masa, Prof, saya dengan penuh hormat mempersilahkan yang terhormat Bapak Profesor Ustaz Haji Abdul Somad untuk memberikan penjelasan tentang tajuk perbicaraan kita pada kali ini, yaitu berkenaan dengan hidup dan mati kerana Allah. Jadi apa yang kita tahu, Prof, kita sekarang ini berada di alam nyata. Alam nyata itu bermakna kita, Alhamdulillah, Allah kurniakan kita nikmat hidup. Dan satu hari nanti kita akan bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kita akan dimatikan. Dan kematian itu adalah juga suatu perkara yang pasti. Jadi bagaimana Prof selaku mempunyai bidang ilmu yang luas boleh memahami tentang hakikat kehidupan dan juga kematian, dan bagaimana sebenarnya matlamat kehidupan dan juga kematian itu. Silakan Prof. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwana ayyuna ahsana amala. Wassalatu wassalamu ala al-habibil mujtaba wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang sama kita muliakan, insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sahibul fadilah, fadilatul ustaz al-mukarram Tuan Haji Sumali. Kemudian Pangeran Haji Haslin bin Pangeran Haji Ali. Kemudian pula Syekh Hilman bin Haji Salim. Kemudian Puan Khadijah. Jamaah bil khusus yang berada di Brunei Darussalam dan dimanapun berada, insya Allah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Pertama kita bahaskan masalah hidup dulu. Ada setengah orang meyakini bahwa hidup ini seperti seperti ulat di tempat sampah. Jadi bila kita campakkan, kita buangkan sampah malam, esok pagi 2-3 hari lepas tu kita buka di balik-balik itu ada ulat. Kata dia, begitulah kita hidup ini. Jadi sebenarnya kita hidup ini, dunia ini isinya air saja. Selepas itu diterangi oleh matahari berjuta-juta tahun, berubah air tadi menyusut menjadi tanah. Selepas itu makhluk-makhluk daripada yang ada dalam air tadi naik ke darat. Hidup ini berjalan sendiri, tak ada Tuhan pencipta, tak ada pengatur. Maka hiduplah, lepas hidup dia tua, lepas tua dia sakit, lepas sakit dia mati. Hidup hanya sekali, buatlah sesuka hati. Maka kita tengok dia hidup sesuka hati, mabuk semabuknya, zina sezina-zinanya, membuat mungkar segala yang keji. Maka namutu, kata mereka. Mereka ini disebutkan dalam Quran. Namutu wa nahya. Kami hidup, kami mati. Kami mati, kami hidup. Wa ma yuhlikuna illa dahr. Yang membinasakan kami hanyalah masa saja. Sampai masa wujud, sampai masa sakit, sampai masa tua, sampai masa mati. Mereka ini disebut dengan golongan dahriyun. Diambil dari kata dahar. Dahar artinya masa, waktu. Sedangkan Islam mengajarkan kita tidak begitu. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maha suci Allah dalam genggaman kuasanya segala sesuatu. Allazi khalaqal mauta, Allah yang menciptakan mati. Wal hayata, Allah yang menciptakan hidup. Bila engkau hidup di atas muka bumi ini, wahai Abdul Somad, engkau bukan hidup, tapi ada yang menghidupkan engkau. Siapa dia? Allah.
Alladzi khalaqal mauta, dia yang menciptakan mati wal hayata, dia menciptakan hidup. Untuk apa dia buat ada hidup ada mati? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, untuk menguji siapa yang paling baik amalnya. Oleh sebab itu, itulah perbezaan kita dengan orang yang tiada beragama. Ada namanya Samuel Huntington. Dia tulis buku Clash Civilization. Ada terjadi clash antara timur dan barat. Timur adalah orang-orang yang beragama. Barat atheist, tak ada agama. Hidup ini hidup saja sesuka hati. Sedangkan kita ikut pada wahyu. Maka manakala kita berkata, ya Rab, Rab, rububiyah. Rab, engkau yang mencipta aku. Rab, engkau yang memberi aku rezeki, makan, minum, hidup. Rab, engkau yang menguruskan, mengatur segala kehidupan. Maka inilah pokok pangkal perbezaan kita dengan orang yang tidak bertuhan. Kita meyakini bahwa hidup kita ini diberi Allah. Al-Muhyil Mumitul Hayyul Qayyum. Dalam Asma'ul Husna yang diajarkan kepada anak-anak didik kita. Al-Muhyi, dia menghidupkan. Al-Mumitu, dia yang mematikan. Al-Hayyu, dia yang maha hidup. Al-Qayyum, dia yang mengatur segala kehidupan. Maka selepas sembahyang subuh, awal-awal hari kita sudah baca. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. Manakala kita terjaga dari tidur, kita katakan, Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Selepas kita sadar tahu bahwa kita hidup ini bukan sembarang hidup, tapi kita dihidupkan oleh Allah Ta'ala. Selepas itu masuklah kita pada pembahasan yang kedua, untuk apa kita hidup? Ada setengah orang berkata, aku hidup ni, ya hidup sajalah. Makan, minum, nikah, kerja, rumah, kereta, tua, mati. Dalam Islam tidak. Hidup ini ada hal yang ingin dicapai. Ada target yang ingin dihasilkan daripada hidup. Hidup yang berkualiti. Apa itu hidup yang berkualiti? Maka kata Allah Subhanahu wa taala, ayyukum ahsanu amala, siapa yang paling baik amalnya. Dan amal yang paling baik adalah amal yang boleh berterusan selepas kita mati. Al-Kayyisu, orang yang smart, orang yang pandai, orang yang cerdas. Al-Kayyisu man dana nafsahu, sesiapa sahaja yang boleh mengendalikan hawa nafsunya, wa amila lima ba'dal maut, dan dia beramal, berpikir selepas mati. Aku kalau mati ini tinggalkan apa? Kalau mati ini akan buat apa? Oleh sebab itu maka kita adalah orang-orang yang diberi Allah Subhanahu wa taala akal, apalah ta'qilun. Kenapa tak berpikir? Apa yang kita buat sekarang boleh kita tinggalkan selepas mati? Idza matal insan, bila manusia mati, inqata'a, putus segala amal perbuatannya. Tapi ada yang boleh mengalir. Apa dia? Shadaqatun jariyah. Maka untuk boleh bersedekah jariyah, mestilah kita ada kerja, mestilah ada ladang, mestilah ada tempat berniaga. Idza qudiyatis shalah, kalau kamu selepas melaksanakan salat, fantashiru fil ard, bertebaranlah di atas muka bumi. Wa bataghu min fadlillah, carilah karunia Allah Subhanahu wa taala. Al-mu'minul qawi, seorang mukmin yang kuat, khairun, dia lebih baik, wa ahabbu ilallah, lebih dicintai Allah, minal mu'minid dhaif, daripada mukmin yang lemah. At-tajirus saduqul amin, peniaga yang jujur, yang amanah. Ma'an nabiyyin, nanti di akhirat dia akan dibangkitkan bersama para nabi. Wasiddiqin, bersama siddiqin. Wasyuhada, bersama orang mati syahid. Wassalihin, bersama orang-orang yang salih. Maka hidup mesti berkualiti. Hidup mesti bermakna. Siapa yang paling bermakna hidupnya? Khairun nas, anfa'uhum linnas, yang boleh memberikan manfaat kepada orang banyak. Alhamdulillah kehidupan kita yang masih diberikan Allah sampai pada penghujung bulan Syawal ini, kita masih diberikan Allah bermanfaat buat orang banyak, bersilaturahim, bahkan bual kita pun mendatangkan amal soleh, membangkitkan semangat hidup. Selepas kita tahu bahwa hidup ini kita ini dari Allah, dan hidup kita ini akan ditanya nanti oleh Allah Subhanahu wa taala, la tus'alunna yauma idzin 'anil na'im. Kamu semua nanti akan disoal, akan ditanya Allah. Apa yang akan ditanya Allah? 'Anil na'im, semua nikmat. Dan nikmat yang besar adalah nikmat hidup. Maka yang pertama kali disoal nanti, la tazulu qadama 'abdin. Kaki anak Adam, kaki manusia akan tetap tegak berdiri menghadap Allah hatta yus'al an arba', hingga dia disoal 4 soalan.
Soal yang besar-besar, soal kecil-kecil banyak, tapi soal yang besar-besar ada 4. Yang pertama di soal an umrihi fima afnah, umur. Umur yang aku bagi 63 tahun kemana saja engkau habiskan. Oleh sebab itu hidup mestilah bermakna. Kalau hidup tak bermakna maka dia hanya akan menjadi musibah belaka. Ini perkara hidup. Ada orang yang awal hidupnya tak baik, tapi kemudian di akhir hidupnya baik, maka kita selalu berdoa Allah makhtim lana bi husnil khatimah wala takhtim alaina bi su'il khatimah. Nah, selepas kita bicara hidup, selepas itu barulah hidup yang kekal abadi, itu yang disebut dengan mati. Kata Imam Ali, Sayyidina Ali, an-nasu niyam. Sebenarnya kita ini macam orang tidur yang sedang mimpi. Ada mimpi jadi orang kaya, ada mimpi jadi ulama, ada mimpi jadi, Masya Allah, ada yang mimpi jadi profesor, ada yang mimpi. Kita ini macam orang sedang tertidur dan mimpi. An-nasu niyam, manusia ini sedang tidur. Idza matu, bila dia mati, intabahu, barulah dia terjaga. Kita ini sedang tidur lelap. Bila kita mati, keluar roh dari jasad, barulah kita terjaga dan kita sadar rupanya kita tak beramal. Rupanya amal kita dulu riak saja. Rupanya amal Abdul Somad yang banyak di streaming Zoom itu nak tengok berapa viewer, like and share saja. Bukan kerana Allah Subhanahu wa taala. An-nasu niyam, manusia itu sebenar-benarnya adalah hakikatnya dia sedang tidur dan dia sedang bermimpi. Manakala roh keluar dari jasad barulah dia terjaga. Rupanya dia tidak beramal. Dan kalau beramal, amalnya tak banyak. Dan kalau beramal, amalnya tak ikhlas. Dan kalau beramal, amal hanya sikit saja. Satu-satunya amal yang boleh menyelamatkan kita adalah amal kerana Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, maka dikatakan yauma la yanfa'u malun wala banun. Hari itu tak ada guna harta, tak ada guna anak. Illa man atallah, kecuali orang-orang yang datang menghadap Allah biqalbin salim, dengan hati yang bersih. Mengapa tak disebutkan dengan amal yang bersih? Karena orang kalau hatinya bersih, amalnya pasti bersih. Adapun orang amal banyak, hati kotor, maka amalnya hilang. Amal hilang sebab hasad. Amal hilang sebab riak. Amal hilang sebab su'ah. Amal hilang sebab ghibah. Kalau hati sudah bersih, maka amal boleh menolong di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan yang lebih halus daripada itu, la yudkhilal jannata ahadakum amaluhu. Kamu tiada masuk surga kerana amalmu. Wala anta ya Rasulullah, wala ana. Aku pun tak masuk surga kerana amalku. Illa ayyataghammadani Allahu birahmatih. Aku masuk surga kerana rahmat Allah. Manakala ada rasa kasih sayang kepada hamba Allah, ada rasa kasih sayang kepada makhluk-makhluk Allah, kasih sayang kepada manusia, kepada jiran, kepada kawan, kepada sahabat, kepada orang beriman, kasih sayang kepada makhluk-makhluk Allah, disitulah turun kasih sayang. Irhamu man fil ardi, yarhamukum man fis sama. Sayangi makhluk Allah yang di bumi, maka makhluk-makhluk yang di langit akan menyayangimu. Makhluk yang di langit maksudnya malaikat-malaikat akan mendoakanmu supaya dia selalu diridhai Allah Subhanahu wa taala. Maka itulah makna hidup dan mati dalam Islam. Hidup hanya sementara. Kita sedang bernaung di bawah pokok kayu yang rimbun dan rindang. Sementara panas terik matahari. Sementara matahari sedang berada di atas. Nanti 2-3 jam lagi matahari akan condong. Hari pun teduh, kita pun teruskan perjalanan. Ada yang hingga umur 20 tahun, 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun. Tapi kita semuanya akan mati menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang paling penting dalam hidup ini adalah Qul amantu billah. Katakan aku beriman kepada Allah. Tsumastaqim. Selepas itu istiqamah. Maka tazkirah, silaturahim, program streaming aplikasi Zoom petang ini, semua ini adalah ingin mengisi hidup dengan amal-amal soleh. Mudah-mudahan kita menjadi orang yang istiqomah. Saya rasa untuk mukaddimah dialog kita, mukaddimah soal jawab kita petang ini, demikian yang boleh saya sampaikan. Sahibul Fadilah, Ustaz Tuan Haji Suman. Barakallah. InsyaAllah. Barakallah. Prof, begitu panjang lebar huraian Prof berkenaan dengan hakikat kehidupan dan juga kematian itu. Tapi yang jelas, pada ketika ini, kita Allah beri kesempatan lagi untuk melakukan segala amal ibadah sebanyak mungkin selagi mana nafas kita masih berada, kehidupan kita masih lagi, dan tinggal saja lagi kematian itu pasti akan terjadi. Cuma wallahu a'lam. Karena idza jaa ajaluhum
La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ajal itu bila tiba, dia tidak akan berundur dan tidak akan berganjak. Begitulah kehidupan manusia. Dan alhamdulillah, terima kasih Prof atas pencerahannya. Jadi saya persilahkan mungkin Ustaz Pangeran Haji Haslin. Silahkan Ustaz Pangeran, mungkin ada soalan ingin diajukan kepada Prof. Saya teruskan Prof Ustaz Somad. Boleh Ustaz? Ya. Fadhal Maulana. Ya Ustaz. Ni ketika ni penuh dengan ujian dan cobaan. Ada orang yang menerima ujian itu berbentuk kesusahan, kemiskinan maupun penderitaan. Dan ada juga orang yang mendapat ujian berbentuk kesenangan, kekayaan dan kemewahan. Jadi pokoknya susah itu ujian juga dan senang itu pun ujian juga. Jadi persoalannya Ustaz, bagaimanakah caranya melalui liku-liku kehidupan dengan hambatan ujian dan cobaan agar kita tidak hanyut dalam penderitaan ataupun hanyut dalam kemewahan yang sehingga kita ni lalai ataupun alpa mengenai dengan kematian itu pasti akan tiba Ustaz. Masya Allah. Luar biasa soalannya, Pangeran. Masya Allah, tabarakallah Pangeran. Pangeran Haji Haslin bin Pangeran Haji Ali mengingatkan kita bahwa ujian hidup itu bukan hanya miskin, susah, sakit, mati, hilang, meninggal. Tapi sebenarnya kaya, senang, selesa, sehat juga adalah ujian. Sebab sekarang ini banyak orang salah paham. Bila dia sakit, dia kata aku sedang ada ujian. Bila dia kehilangan, dia kata aku sedang diuji Allah. Tapi bila dia sehat, dia kata ini nikmat dari Allah. Padahal kata Allah Ta'ala, وَبَلَوْنَهُمْ بِالْحَسَنَاتِ. Kami bagi mereka ujian dengan hasanat, yang baik-baik. وَسَيِّئَاتِ, dengan yang tak baik. Oleh sebab itu, orang ketika dia mendapatkan suatu amanah, amanah umur, amanah istri, amanah anak, amanah kekuasaan, amanah ilmu, amanah apapun, dia akan berkata, ini ujian. Seperti yang dikatakan Nabi Sulaiman alaihissalam, hadza min fadli rabbi, ini adalah nikmat kelebihan dari Rabb Allah Tuhanku, liyabluwani, untuk menguji aku, aashkur am akfur, apakah aku menjadi bersyukur atau menjadi kufur. Banyak orang ketika diuji dengan sakit dia lulus. Diuji dengan sakit dia petik tasbih, astagfirullah, astagfirullah. Tapi bila diuji dengan sehat, handphone pagi, petang, siang, malam, 24 jam. Tak berhenti. Maknanya, orang manakala diuji dengan sesuatu yang menyakitkan, sesuatu yang tidak disenangi, banyak orang sadar ingat kepada Allah. Nah, selepas kita tahu bahwa baik buruk adalah ujian, apa sebenarnya yang diinginkan Allah dari ujian ini? Ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna. Apakah manusia itu dibiarkan begitu saja berkata kami beriman, wahum la yuftanun? Padahal mereka belum lagi diuji. Maka manakala kita berkata asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, saat itu sebenarnya kita berkata aku siap, ready menerima segala ujian daripada engkau ya Allah. Manakala ujian itu datang, alladzina idza asabathum musibah, mereka itu manakala ujian itu datang, qalu, mereka berkata inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ini datang dari Allah, kami pun juga sama datang dari Allah. Kalau mereka mampu berkata begitu, maka apa kata Allah? Ulaika alaihim salawatum min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Mereka lah yang mendapatkan kasih sayang ridha Allah, mendapatkan rahmat Allah, mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi manakala ujian datang, dia pukul pipi, dia tarik rambut, maka kata Nabi, bukan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laisa minna man darabal khudud. Siapa yang memukul-mukul pipi, wa syaqqal juyub, menguyak-nguyak poket, menarik-narik rambut, laisa minna, bukan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita diajarkan sabar. Ajaban li amril mu'min. Orang beriman itu Masya Allah, tabarakallah, ajib, ajaban, ajib, hebat. Mengapa orang beriman itu hebat? Semuanya baik bagi dia. In asabat husarra, kalau dia diuji dengan kesenangan, syakar, dia bersyukur. Karena khairal lahu, baik bagi dia. In asabat hudarra, kalau dia diuji dengan sesuatu yang tak menyenangkan, menyulitkan, menyusahkan, sabar, dia bersabar. Karena khairal lahu, sabar pun baik juga bagi dia.
orang yang sabar. Innallaha ma'as sabirin. Allah bersama dengan orang sabar, orang yang bersyukur. Maka Allah berjanji, la in syakartum la azidannakum. Mudah-mudahan kita termasuk dua golongan. Diuji Allah dengan kebaikan, bersyukur. Diuji Allah dengan kekurangan, bersabar. Begitu pengiran. Wallahu a'lam. Masya Allah. Masya Allah. Terima kasih Ustaz atas pencerahannya. Masya Allah. Bermakna manusia itu dia menghadapi dalam dua keadaan. Yaitu kalau ditimpa dengan musibah, ujian, musibah, maka ia bersabar. Dan kalau ia mendapat nikmat, maka ia bersyukur. Dua perkara perlu berjalan seiring. Jangan bersyukur tapi tidak sabar. Ada orang sabar tapi tidak bersyukur. Maka tidak sesuai lah maksudnya. Baik, seterusnya saya persilakan Ustaz Helman. Ya, Alhamdulillah, terima kasih Fadil Ustaz Haji Somali. Ba'da iznukum Sayyidil Ustaz Abdul Somad. Ya, Barakallah maulana. Mohon bertanya sedikit berkenaan tentang tajuk kita pada petang ini, itu hidup mati kerana Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam kehidupan ni Prof, ketelanjuran dan melakukan maksiat itu biasa bagi kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Kita sentiasa melakukan maksiat kepada Allah dalam keadaan sedar maupun tidak sedar. Dan terdapat satu hadis daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ra'a minkum, apa yang nampak ataupun melihat temannya ataupun kekuasaannya, kalau dia tidak mampu maka dengan lidahnya ila akhir hadis. Persoalannya Sayyidul Prof, bagi orang-orang yang sering melakukan kemaksiatan, macam mana cara kita untuk menanggapi atau menangani masalah orang yang apabila ditegur tapi susah mau menerima teguran. Seringkali kita memberikan teguran, tinggalkan maksiat ini, tinggalkan ini, tapi dia tetap saja dengan perlakuannya atau mungkin kerana keegoannya. Jadi Sayyidi Prof, macam mana kita menanggapi ataupun menangani manusia yang demikian, Doktor? Fadhal, Doktor. Terima kasih Syekh Hilman. Man ra'a minkum mungkaran, sesiapa sahaja di antara kamu yang menengok orang berbuat mungkar, falyughayyirhu biyadihi, robahlah dengan tangan. Yadih di situ makna dengan tangan, dengan kekuasaan. Itulah maka dalam Islam kalau kamu ada doa dan doa itu makbul. Doa makbul tapi cuma satu saja. Maka mintalah, Allahumma rzuqna imaman adilan, berikan kami pemimpin yang adil. Kerana dengan pemimpin yang adil maka tegaklah amar ma'ruf nahi munkar. Tak berat tugas ulama kalau pemimpin adil, sebab apa? Dia akan buatkan perundang-undangan. Perundang-undangan tak boleh khamar. Perundang-undangan tak boleh zina, Perundang-undangan tak boleh riba. Sehingga beban alim ulama tak terlampau berat. Rahmat bagi umat ketika diberikan Allah pemimpin yang adil. Biadi, dengan tangan. Fa illam yastati, tak sanggup dengan tangan, fa bilisani. Abdul Somad tak ada kuasa, maka dengan tangan saya tak boleh. Saya tak boleh buat perundang-undangan. Maka saya fa bilisani, dengan lisan. Menyampaikan dalam khutbah, menyampaikan dalam tazkirah, menyampaikan. Maka banyak orang yang marah dengan saya, menjadi haters, membuli, mencaci maki. Nah, maka jamaah yang tak tahan jangan baca komen, tonton saja. Sebab bila dia baca, dia naik darah tinggi, naik kolesterol, naik gula semua. Sebab tuan guru kami dicaci maki, kata dia. Saya bicara tentang masalah homoseksual, maka orang LGBT mengamuk, marah. Bahkan satu negara saya tak boleh datang. Sebab mereka rupanya yang cancel, membatalkan visa. Sebab ini orang anti-LGBT. Tak boleh. Oh, baru saya tahu. Rupanya mereka kuat di dunia ini. Tapi saya tak peduli. Saya tetap sampaikan itu. Falyughayyirhu biyadihi. Tak sanggup pabil lisan. Dengan lisan pun tak juga sanggup. Takut caci maki orang. Takut susah nak berjalan.
Fabi qalbi, dengan hati. Saya dengan hati sajalah. Wadzalika adhaful iman. Itulah selemah-lemah iman. Adapun tuan-puan masyarakat di Brunei Darussalam, di Indonesia, yang bukan orang ada kuasa, bukan pula alim ulama, bukan pula cerdik pandai, bukan pula profesor doktor, manusia biasa, maka kita jiran, kawan, sahabat, satu office dengan kita, satu tempat duduk dengan satu, maka kita kuntum khairu ummah, kamu adalah umat yang paling baik. Kita ini dikatakan Allah umat yang paling baik. Bila kita menjadi baik, sifatnya 3. Ta'muruna bil ma'ruf, bila kita hendak ajak orang berbuat baik. Wa tanhauna 'anil munkar, larang orang daripada perbuatan mungkar. Wa tu'minuna billah, beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita tak ada kuasa nak paksa orang. Apa anta tukrihun nasa, kata Allah Taala kepada Nabi Muhammad SAW. Apa anta tukrihun nasa, apakah engkau boleh memaksa orang? Kita tak boleh paksa orang. Innama anta munzir, engkau hanya memberikan peringatan. Hazihi tazkirah faman syaa dzakarah. Ini peringatan bagi siapa yang hendak, faman syaa attakhadha ila rabbih sabila. Siapa yang ingin mencari jalan menuju Allah. Inilah peringatan. Maka kita sampaikan ayat Quran, kita sampaikan hadis Nabi, kita sampaikan fatwa ulama. Lebih daripada itu aku tak ada kuasa, aku tak ada daya, aku tak ada upaya. Maka kalau kita laksanakan ini, sudah lepaslah kita daripada hukuman, ancaman dari Allah. La ta'murunna bil ma'ruf, ajak orang buat baik. Wa la tanhauna 'anil munkar, larang orang daripada berbuat mungkar. Kalau kamu tak lakukan itu, kamu diam saja. Engkau nak mabuk-mabuklah, kau nak guna sabu, pakailah, engkau nak minum khamar, ada boyfriend, buatlah. Yang penting bukan anak aku, diam saja. La yusikanna ayyab'atsallahu 'alaikum 'iqaban. Aku khawatir, aku takut diturunkan Allah hukuman. Diturunkan Allah hukuman sebab tak ada amar ma'ruf nahi munkar. Manakala hukuman itu datang, summa tad'unahu, lalu kamu berdoa kepada Allah, angkatlah bala ini ya Allah, fala yustajabu lakum. Doa kamu tak dikabulkan. Kenapa doa tak dikabulkan? Sebab tak ada amar ma'ruf nahi munkar. Kata Imam Abu Ali Ad-Daqqaq, tuan guru daripada Imam Al-Qushairi, dalam kitab Ar-Risalah Al-Qushairiyah, sesiapa saja yang diam menengok kemungkaran, maka dia dikatakan as-sakitu 'anil haqqi syaitanun akhras. Orang yang diam menengok kemungkaran di depan matanya, maka dia adalah syaitan akhras, setan yang bisu. Na'udzubillah. Setan yang bisu tak boleh berkata, padahal lidah dia ada. Begitulah murkanya Allah Subhanahu wa taala. Maka saya yakin dan percaya bahwa apa yang kita lakukan petang hari ini, program kita ini salah satu daripada cara amar ma'ruf nahi munkar di zaman modern ini. Melalui virtual, melalui YouTube, melalui Facebook, melalui dialog, melalui Instagram. Mudah-mudahan masuk dalam amar ma'ruf nahi munkar. Begitu Syekhna. Barakallah. Alhamdulillah. Ustaz, Prof, terima kasih. Bermakna amar ma'ruf nahi munkar adalah suatu perkara yang perlu dilaksanakan. Dan sama ada orang yang ditegur, mendengar ataupun tidak, itu hendaklah kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana saya baru teringat juga bahwasanya sesuatu bala dan musibah itu adalah kerana kadang-kadang tidak ada amar ma'ruf nahi munkar wa a'udzubillah. So itulah kalau kita perhatikan sekarang ini kita berhadapan dengan COVID-19, COVID-19, yang mana satu musibah yang begitu besar sekali dan kemungkinan sahaja kerana adanya kemungkaran oleh kerana perbuatan manusia sendiri dan tidak ada yang membetulkan. Dan mudah-mudahan dengan berlakunya COVID ini, maka di sinilah membuka kesedaran kita supaya akan ada golongan-golongan yang melakukan amar ma'ruf nahi munkar, dan salah seorang di antaranya ialah Profesor Ustaz sendiri. Masya Allah, barakallah fiik Prof. Mudah-mudahan menjadi suatu laluan kepada umat Islam yang mengikuti rancangan Prof pada ketika ini. Seterusnya saya persilakan Puan Nur Khadijah, silakan Puan. Ada persoalan? Ya, saya ingin bertanya kepada Yang Mulia Profesor. Saya mewakili muslimah-muslimah di Brunei Darussalam, Ustaz. Ada beberapa persoalan yang sering ditimbulkan
oleh para Baik. isteri dan juga ibu-ibu berkenaan dengan tajuk kita hari ini, yaitu hidup dan matiku kerana Allah. Pertama, sebagai seorang isteri dan ibu kepada anak-anak, sudah pasti sibuk dengan urusan rumah tangga atau urusan keluarga. Adakah peluang bagi para isteri atau ibu-ibu untuk mengabdikan diri kepada Allah? Dan soalan kedua, kenapakah urusan ibadah itu lebih diutamakan kepada orang lelaki dan tidak kepada orang perempuan? Sebagai contoh, sembahyang di masjid dituntut orang lelaki jadi imam, orang lelaki, ketua keluarga, orang lelaki, manakala perempuan hanya banyak halangan-halangan untuk beribadah yang memerlukan izin suami. Atau perlu ada mahram jika ingin musafir. Mohon pencerahannya Profesor Ustaz. Terima Silakan kasih. Prof. Silakan Prof. Banyak persoalannya. Baik. Masya Allah, tabarakallah. Jadi yang pertama mestilah dibezakan antara ibadah dengan amal. Jadi kalau ibadah itu sholat, puasa, zakat, zikir, baca Quran, ibadah. Ada rukun, ada syarat, ada wajib, ada sunat, ada makruh, ada mubah. Ibadah. Sholat, ada rukunnya, ada syaratnya, ada wajibnya, ada sunatnya, ada makruhnya. Ini ibadah. Tapi ada satu lagi, itu amal soleh. Maka amal soleh ini perempuan lebih banyak daripada lelaki. Dari mulai mengandungkan anak, melahirkan anak, menyusukan anak, membesarkan anak, membagi makan. Oleh sebab itu kalau dihitung kira, mana yang lebih banyak amal soleh lelaki atau perempuan? Banyak amal soleh perempuan. Kalau ibadah mana lebih banyak? Banyak lelaki? Belum tentu. Banyak juga perempuan. Sebab yang paling rajin puasa sunat perempuan. Banyak perempuan cakap macam itu. Dia bagi tahu saya, Ustaz Somad, saya rajin puasa sunat. Laki saya pula tak bagi saya puasa sunat. Oleh sebab itu maka sebenarnya perempuan nampaknya dia tidak beribadah. Bila jadi imam, lelaki. Yang muazzin, lelaki. Harta warisan banyak dapat, lelaki. Ada pula ustaz, setengah ustaz berkata yang paling banyak di neraka, lelaki. Padahal yang paling banyak ikut tazkirah di masjid, perempuan. Sebenarnya paling banyak di neraka perempuan, tapi yang paling banyak di surga juga perempuan. Oleh sebab itu maka kita pahami hadis ini secara jam'ul hadis. Maka jangan ambil satu hadis, baca satu hadis, lepas itu ambil hukum dari satu hadis. Kaifana ta'amal ma'as sunnah. Bagaimana kita berinteraksi dengan sunnah, ambil satu tema, ambil satu tajuk, selepas itu kumpulkan hadis yang berkaitan dengan tajuk tersebut, barulah kita boleh ambil satu kesimpulan. Pertama, bezakan antara amal dengan ibadah. Manakala kita menghadap Allah Subhanahu wa taala, apa yang akan kita bawa? Dua-dua. Faman kana yarju liqa'a rabbih. Siapa yang berharap berjumpa dengan Allah. Pertama, falyamal amalan salihah. Hendaklah dia beramal saleh. Kedua, wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Dia tidak syirik mempersekutukan Allah dalam ibadah-ibadahnya. Oleh sebab itu maka lelaki perempuan, siapa yang paling banyak amal ibadahnya? Sebenarnya kita hanya menyangka-nyangka saja. Perempuan menyangka suaminya lelaki lebih banyak amal ibadah. Belum tentu. Selepas saya sebutkan tadi bahwa sebenarnya perempuan lebih banyak lagi. Yang kedua, husnu taba'ulil mar'ati li zawjiha. Kalau seorang perempuan dia jaga rumahnya, dia bagi makan anaknya, dia buat baik, beramal saleh, berbakti, patuh dan taat kepada suaminya, maka perbuatannya itu sama dengan jihadnya lelaki. Oleh sebab itu banyak perempuan berkata, macam mana nih kami tak ada jihad? Sebenarnya jihadnya ada. Man ala salasa banatin, siapa yang menjaga 3 anak perempuan, fa'addabahunna, dia didik dengan didikan adab yang baik. Wa zawwajahunna, lepas itu menikah dengan suami yang baik. Wa ahsana ilaihinna, dia buat baik sampai mati, falahul jannah. Itu bukan lelaki saja. Menikahkan memanglah lelaki, aku nikahkan engkau dengan anakku dengan mahar. Tapi yang berbuat baik, membagi nasihat yang baik, mengajarkan cara hidup yang baik,
bagaimana berpikir yang baik, maka perempuan lebih banyak dekat kepada anak daripada lelaki. Wa hamluhu wa fisaluhu wa fisaluhu 30 syahra. Hamilnya dan menyusukan anaknya 30 bulan. 24 bulan menyusukan anak, 30 bulan, ambil 24 bulan, bagi 6 bulan. 6 bulan adalah masa paling cepat kehamilan. Maknanya kalau ada orang hamil 6 bulan lahir anak hidup, kurang daripada itu mati. Maka disebutkan Allah Ta'ala 30 bulan. Tunjukkan saya mana lelaki yang sanggup 30 bulan mengandung dan menyusukan anak. Makanya perempuan yang mati melahirkan, matinya adalah mati syahid. Matinya adalah sebagai syahid. Jadi selama ini orang berkata, oh lelaki mati syahid kena perang, perempuan juga mati syahid. Perempuan juga mendapatkan kehormatan dan kemuliaan. Nah, ini tentang masalah pertama. Amal dan ibadah mesti kita paham baik. Yang kedua, sibuknya perempuan. Saya ini tak sempat baca Quran, tak sempat ke masjid, tak sempat berzikir, tak sempat bertasbih. Sebab saya ini banyak urusan rumah tangga. Sebenarnya itu juga adalah amal soleh. Wal asri, demi masa. Innal insana lafi khusri, semua manusia ini rugi. Illal ladzina amanu, kecuali orang yang beriman. Wa amilus salihati, maka perempuan tadi juga dia sedang beramal saleh. Tapi dia carilah waktu, paksakan diri untuk berwudu. Pagi dia salat duha agak 2 rakaat. Lepas itu dia teruskan kerja dia lagi. Malam pula sebelum tidur, lepas itu dia berwudu, dia susukan anaknya selepas berwudu. Itulah mengapa Imam Badi'uz Zaman Said Nursi, ulama besar daripada Turki, hafaz kitab Qamus Al-Muhit, dia hafaz, ada dalam kepala dia. Manakala ditanya orang, mengapa engkau begitu smart, begitu cerdas, wahai Tuan Imam Badi'uz Zaman Said Nursi? Kata Badi'uz Zaman Said Nursi, sebenarnya saya ini sama dengan budak-budak lain. Bezanya adalah ibu saya sebelum menyusukan saya berwudu terlebih dahulu. Oleh sebab itu ada keutamaan, ada kelebihan yang luar biasa. Dan begitu banyak pula ulama-ulama yang saya jumpai, mereka itu menjadi ulama besar sebab doa dari ibu yang hebat. Lalu kemudian pula, jangan perempuan merasa berkecil hati sebab perempuan lebih hebat daripada lelaki. Perempuan yang pertama kali masuk ke dalam surga. Manakala Nabi memandang ke belakang, Nabi masuk ke dalam surga, Nabi pandang ke belakang. Dia tengok ada perempuan. Nabi tanya, kamu siapa? Akulah perempuan yang menjaga dan membesarkan anak yatim selepas suami meninggal dunia. Datang seorang sahabat, aku ingin masuk surga dengan mati syahid fisabilillah. Kata Nabi, ala kamin ummin, mak ibu engkau masih ada? Kata sahabat, masih ya Rasulullah. Kata Nabi, ilzam rijlaiha, kau jaga tapak kakinya, fasammal jannah, kau akan dapatkan surga di sana. Oleh sebab itu ada ungkapan al-jannatu surga tahta aqdamil ummahat, di bawah tapak kaki ibu. Maka ridha Allah fi ridhal walidain, ridha Allah pada ridha dua orang tua, ayah dan ibu. Tapi ibu, kata Nabi SAW, ummuka man ahaqqun nas bi husni suhbati, siapa orang paling baik, paling layak mendapatkan baktiku? Ummuka, thumma man? Ummuka, thumma man? Ummuka, thumma man? Abuka. Memang betul wabil walidaini ihsana, ibu dan bapak. Tapi Nabi menjelaskan lebih detail lagi, spesifik lagi. Secara terperinci Nabi katakan, ummuka, ummuka, ummuka. Maka jangan berkecil hati punya anak perempuan. Karena Nabi berkata, man ala salasa banatin, siapa yang membesarkan 3 anak perempuan. Tak ada Nabi berkata anak lelaki. Siapa yang membesarkan 3 anak perempuan, fa'addabahunna, dia didik dengan baik. Wa zawwajahunna, dia nikahkan dengan orang baik-baik. Wa ahsana ilaihinna, dia buat baik sampai mati, falahul jannah, maka surgalah baginya. Al-mu'minun, lelaki, wal mu'minat, perempuan, ba'duhum awliya'u ba'd, mereka saling tolong menolong. Lelaki dengan perempuan memiliki kedudukan yang sama, bahkan dalam beberapa hal perempuan memiliki keutamaan, kemuliaan sesuai dengan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian Puan Khadijah. Baik, Terima kasih, alhamdulillah. Rasanya Puan Khadijah, sila maklumkan kepada muslimah-muslimah yang di luar supaya dapat memahami dan jangan berkecil hati berkenaan dengan
persoalan tadi, dan insya-Allah pahala akan dapat diperolehi selagi mana mampu untuk melakukan amal ibadah sebanyak-banyaknya insya-Allah. Baik, terima kasih, syukran jazilan Prof atas pencerahan yang begitu panjang lebar, dan saya kembali kepada sahabat kita Pengenalan Haji Haslin, sebab saya dengar ada isu yang ingin dibincangkan dengan Prof. Silakan, Pengenalan. Terima kasih Ustaz. Yang mulia Ustaz Abdul Samad, Ustaz. Ya Ustaz, tadi saya ingat ramai orang maklum Ustaz mengetahui mengenai kehidupan ini adalah kehidupan dunia ini sementara sahaja. Bahkan manakala kehidupan akhirat ini adalah kehidupan yang kekal. Kalau kita lihat kepada ayat surah Al-An'am ayat 32, wa mal hayat illa la'ib walah. Artinya kehidupan dunia ini semata main-main ataupun gurau senda sahaja. Jadi oleh kerana memahami kehidupan dunia ini sementara, jadi ada golongan manusia ni yang hidupnya tidak mahu maju Ustaz. Malah malas untuk berusaha. Jadi sehingga kan dengan sebab kemalasannya ni, maka ada golongan yang mengambil kesempatan untuk memanfaatkan dunia ni sepenuhnya. Jadi apa pandangan Ustaz? Dua golongan tadi ni, orang yang mengabaikan kehidupan dunia tanpa berusaha dan orang yang mementingkan kehidupan dunia Ustaz. Bagaimana kepatah macam seolah-olah ia menganggap bahawa ia bertuhankan dunia ni Ustaz. Silakan Ustaz. Baik. Setiap ada satu permasalahan, manusia ini pasti terbagi kepada dua. Yang satu ifrat, yang satu tafrid. Yang satu melampau tamak kepada dunia, yang satu pula tak peduli dengan dunia. Apa yang terjadi, terjadilah. Sebab kita pun nak mati juga. Maka saya bahaskan dulu pada kelompok pertama yang tak peduli pada dunia. Datanglah Nabi, datanglah isteri Nabi, ibu kita, Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, menengok ada seorang lelaki baju dia kuyak, lalu kemudian dia macam orang yang lemah, lalu dia bertanya, "Man hadza?" Siapa lelaki ini? Maka orang di pasar itu menjawab, "Huwa azhadun nas." Dia adalah orang zuhud. Dia ini orang mulia nih. Dia orang tak pentingkan dunia, dia zuhud. Maka kata Aisyah, "Kana Umar azhadan nas." Umar bin Khattab orang paling zuhud. Idza masya asra, kalau berjalan jalan dia cepat. Idza takallama asma, kalau dia bicara suaranya keras. Wa idza daraba auja, kalau dia memukul pukulannya kuat. Itulah orang yang zuhud. Orang zuhud bukan macam orang sakit nak mati. Orang zuhud bukan orang meninggalkan dunia. Laisa bi khairikum man taraka dunyahu li akhiratihi. Orang yang baik bukan orang yang meninggalkan dunia untuk akhirat. Wal akhiratahu li dunyahu, bukan pula orang yang meninggalkan dunia akhirat untuk dunia, liusiba minhuma jami'an, dapat dua-duanya. Wa bataghi fima atakallahu daral akhirah, carilah bekal untuk akhirat, wala tansa nasibaka minad dunya, tapi jangan lupa bagian hidupmu di dunia. Makanya contoh utama kita adalah Nabi Muhammad. Bagaimana Nabi Muhammad SAW belum meninggal dunia, dia sudah siapkan pasukan perang dipimpin oleh Usamah bin Zaid. Nabi SAW sebelum meninggal dunia, dia sudah menguasai jazirah Arab, Islam daripada Yaman hingga Yaman di bawah, Saudi Arabia sampai kepada atas. Itu sebagian besarnya sudah Islam. Dikirimkan sahabat Nabi Muaz bin Jabal untuk berdakwah. Begitulah kita memahami Islam. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Ini teguran bagi mereka yang tak memperdulikan dunia. Kelompok yang kedua, orang yang tamak terhadap dunia. Maka Nabi pula mengatakan, wahai kamu orang yang tamak kepada dunia, lau kana libni Adam wadiyan min zahab. Kalaulah anak Adam manusia itu ada lembah daripada emas, ada bukit, ada gunung, di bawah ni ada tanah menurun, emas semua isinya. Latamanna ayyakun walahu wadiyan akhar. Dia pasti akan minta 1, 2, 3, 4, 5, 10 lagi. Sebab manusia ini tak pernah puas. Walan tamla' fahu illa turab. Sampai mulut dia disumbat oleh tanah. Ini peringatan dari Rasulullah SAW. Dunia ini kita tak pernah kenyang. Ada ifrat yang melampau pada dunia. Ada tafrid, orang tak peduli pada dunia. Lalu di mana Islam? Islam tengah.
Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Kami jadikan kamu umat yang pertengahan. Makanlah, kulu, makanlah. Washrabu, minumlah. Wala tusrifu. Jangan berlebih-lebih. Bolehkah kami pakai baju yang elok, pakai kasut yang elok ya Rasulullah? Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah maha indah, dia suka pada yang elok-elok. Tapi kalau melampau berlebih, innal mubazzirina kanu ikhwanas syayatin. Kalau mubazir berlebih-lebih ikut syaitan. Inna syaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa. Setan itu musuh kamu, jadikan dia musuh. La tattabi'u khutuwati syaitan. Jangan ikut langkah-langkah syaitan. Bolehkah kami menikah punya anak? Fankihu ma tawalakum minan nisa. Menikahlah dengan perempuan. Masna 2, wasulasa 3, waruba 4. Fa in khiftum alla ta'dilu, kalau kamu tak mampu bersikap adil, fawahidah 1. Bolehkah punya anak? Silakan punya anak. Tapi anak waladun solihun rabbi habli minas solihin. Maka Islam ikut jalan yang pertengahan. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Begitu pengiran. Wallahu a'lam. Masya Allah. Masya Allah, Prof punya huraian begitu pantas sekali. Sehingga saya pun macam tidak terfikir apa mau disampaikan Prof, terus begitu laju sekali. Masya Allah. Itulah kehebatan yang dimiliki oleh Prof Ustaz Abdul Samad di dalam menjawab apa juga persoalan. Masya Allah. Jazakallah khairan Prof. Alhamdulillah, bermakna kita paham bahwasanya kita sebagai hamba Allah perlu menilai sesuatu perkara mengikut garis pandu yang telah ditentukan oleh ajaran agama Islam. Tidak juga melampau dan tidak juga berkurang. InsyaAllah kita akan melalui jalan yang selamat, insyaAllah. Baik, seterusnya Prof. Mungkin ada lagi persoalan daripada Syekhul Fadil kita, Ustaz Helman. Silakan Ustaz Helman. Ya, syukran mulia Ustaz Haji Somali. Sayyidi Prof Abdul Somad, Ustaz Abdul Somad, sedikit persoalan saja. Kalau boleh mohon tausiah ataupun panduan berkenaan tentang bagaimana cara kita untuk mendapatkan husnul khatimah, insya-Allah. Itu saja Prof. Sedikit tausiahnya Prof. Masya Allah Syekhna. Pendek soalannya. Ya. Masya Allah. Soalan sikit tapi nampaknya jawaban mesti banyak. Masya Allah Syekh Helman. Jadi dalam salah satu hadis Nabi SAW, al-umuru bi khawatimiha. Segala perkara hidup kita ini yang dinilai adalah finishnya, bukan startnya. Berapa banyak orang startnya baik, muda-muda lagi sembahyang, baca Quran, tapi manakala di akhir usia dia bagi Allah lebih rezeki diberi Allah, lalu kemudian menjauh daripada agama. Tentulah yang paling elok di awal, elok di tengah, elok di ujung. Tapi andai pula tidak elok di awal, tidak elok di tengah, kita nak elok pula di ujung. Makanya di antara doa yang diajarkan Nabi Muhammad SAW, Allahumma ja'al khaira umri khawatimahu. Ya Allah, jadikanlah sebaik-baik umurku khawatimahu, yang di ujungnya, khawatim, penutupnya. Waja'al khaira ayyami yauma alqaka fi. Jadikanlah hariku yang paling baik, hari saat aku berjumpa dengan engkau. Ada hari Isnin, hari Kamis, hari Jumat. Tapi yang hari paling baik adalah hari saat aku berjumpa dengan engkau. Apa maknanya? Akhir hidup husnul khatimah. Bagaimana kita boleh husnul khatimah? Yusabbitullahu allazina amanu bil qawlis sabit. Jadi bila ada orang yang saat matinya berkata la ilaha illallah, sebenarnya itu adalah yusabbitullahu allazina amanu bil qawlis sabit. Allah yang mengkokohkan dia mengucapkan itu. Kenapa? Karena dari awal istiqamah. Maka janji Allah, alladzina qalu rabbuna Allah, orang-orang yang berkata Rabb kami Allah, semastaqamu, kalau dia istiqamah, tatanazzalu alaihimul malaika, maka turun malaikat. Coba kita tengok dalam kitab-kitab tafsir, apa makna turun malaikat itu? Malaikat turun manakala sakratul maut untuk menjaga dia supaya dia mati husnul khatimah. Alladzina qalu rabbuna Allah. Di awal hidupnya dia berkata Allah, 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 istiqamah. Tatanazzalu alaihimul malaika. Turun malaikat. Apa kata malaikat? Allah takhafu. Jangan kau takut. Wahai jenazah, wahai bakal jenazah, engkau akan mati. La takhafu, jangan kau takut.
takut mati su'ul khatimah, takut siksa azab kubur, takut titian siratal mustaqim. La takhafu, jangan kau takut. Wala tahzanu, sedih meninggalkan anak istri, sedih meninggalkan kereta baru beli, sedih meninggalkan rumah besar. La tahzanu, jangan kau sedih. Selepas hilang takutnya, hilang sedihnya, tetap juga dia cemas. Aku nanti masuk surga atau neraka. Wa abshiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Berbahagialah engkau mendapatkan surga yang dijanjikan Allah Subhanahu wa taala. Manakala di padang mahsyar panas terik, dia mendapatkan minum. Syaratnya apa? Istiqamah. Wa allaw istaqamu 'ala tariqati, kalau dia istiqamah di jalan ini, la asqainahum ma'an ghadaqa. Diberikan Allah air minum yang tak putus untuk dia. Minum di telaga Haud Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar fashalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Mudah-mudahan kita semua termasuk orang-orang, jangan lupakan saya, tuan-tuan guru, supaya tetap mendoakan Abdul Somad supaya mati dalam husnul khatimah, insyaallah. Amin. Demikian tuan guru. Itu juga Prof pun jangan lupakan kami. Biarlah kita semua insyaallah diakhiri dengan husnul khatimah insyaallah. Amin, amin. Prof, kita ada 5 minit saja lagi, Prof. Jadi mungkin secara ringkas, Puan Khadijah, saya beri peluang dalam masa yang singkat, Puan Khadijah. Silakan Puan, ada ingin persoalan? Ya, yang mulia Profesor, apakah pandangan Profesor Ustaz terhadap muslimah yang giat dalam bidang pekerjaan, perniagaan, dakwah, sukan dan lain-lain? Dan adakah garis pandu yang sewajar perlu dipatuhi agar tidak terkeluar dari identiti seorang muslimah? Terima kasih Yang Mulia Profesor Ustaz. Ya, silakan Prof. 5 minit. La yakhluwanna rajulun ma'amra'atin illa ma'azi mahramin. Kalaupun perempuan bekerja di luar rumah, di ofis ke, berniaga, maka yang pertama, la yakhluwanna rajulun ma'amra'atin illa ma'azi mahramin. Jangan berdua-dua dengan yang tak mahram. Mestilah beramai-ramai. Yang kedua, la tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula. Jangan bersolek-solek jahiliyah. Yang ketiga, yudnina alaihinna min jalabibihinna. Panjangkanlah hijab. Innal mar'ata ila idza malagatil mahid. Kalau sudah sampai usia haid, la yura minha, tak boleh nampak illa haza wajah, wa haza tapak tangan, zahiruha wa batinuha, tutup. Selepas itu, la tusafir mar'atun, janganlah perempuan itu pergi keluar rumah musafir jauh illa ma'azi mahramin, kecuali dengan mahramnya. Dan pula yang kelima, bila dia ada suami, maka dia izin kepada suami. Bila tak ada suami, dia ada ayah, ada wali, maka dia minta izin kepada wali. Selepas itu dia merasa takut kepada Allah. Wa tazawwadu, berbekallah. Bila kita nak pergi jauh, kita siapkanlah bekal. Khairaz zadit taqwa. Sebaik-baik bekal adalah takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Sila perempuan berniaga, sila dia beraktiviti di luar rumah, tapi yang 5 hal ini dia jaga, maka insya-Allah dia selamat dunia akhirat. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak ke Prof atas pencerahan berkenaan dengan persoalan-persoalan yang mana kita membicarakan tentang hidup dan mati adalah kerana Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Jadi kita serahkan, hidupku adalah kerana Allah, matiku juga adalah kerana Allah. Bermakna apapun yang kita lakukan tidaklah dia adalah semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala, bukan untuk keduniaan, tetapi adalah suatu perkara yang untuk menjanjikan kita untuk dimasukkan ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala nanti. Amin ya rabbal alamin. Jadi bagi pihak sahabat-sahabat, kawan-kawan, dan juga daripada pihak Nafi' Company mengucapkan terima kasih kepada Profesor Ustaz Haji Abdul Somad kerana berkesudian pada petang ini kita berkongsikan satu ilmu yang sungguh mendatangkan manfaat, kerana sesungguhnya dengan ilmu inilah yang akan menjadi bekalan kita untuk menjalani kehidupan yang mendatang, dan insya-Allah dengan ilmu itu maka insya-Allah akan diamalkan, dan dengan amal inilah juga
akan menjadikan satu bekalan untuk menuju kematian. Dan jazakallahu khairan. Mudah-mudahan Profesor Ustaz Abdul Samad sentiasa di dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dan sentiasa mendapat kesihatan baik dan terus untuk menyampaikan dakwah. Dan begitu juga kepada sahabat-sahabat yang mulia Pengarah Haji Yasrin, yang mulia Syekhul Fadil kita Ustaz Hilman, dan juga penganjur utama kita yaitu Puan Nur Khadijah atas usaha menemukan kita petang ini. Mudah-mudahan dapat rahmat dan juga taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Sekian aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jazakumullah khairan.